na lam kuah, hebrat malée mak nyoe. Mak Abdurrahman As-Sudais. Dalam keuadaan beungéh, lam keuadaan hék geuh bak geumagun, beungéh geulom keu aneuk, meutamah ngon malée geulom meujamé. Tapi gobnyan ureuëng na beuet. Geucok aneuk nyan si mata wayang geucom, "Alah, hai aneuk tuah, kon-kon ka peugah gata." Geucom. Degé geuh, palak geuh, geucok aneuk tuah nyan geuh kajak masjid keudeh kah. Nak jeuet keu imam Masjidil Haram keudeh, that palak geuh. Nyan ban kata-kata gobnyan teungoh beungéh. Mak, 30 thon keumudian, Allah ijabahkan doa Mak Abdurrahman As-Sudais. Uroe nyoe, salah satu imam Masjidil Haram, mak, di gampông lôn ini. Salah satu imam Masjidil Haram adalah Syekh Abdurrahman As-Sudais. Terkabulkan doa mak nyoe setelah 30 thon kemudian. Maka mak cukup penting lisan ibu nyoe. Maka mak watée taeu aneuk tanyoe batat, itanyoe bék takheun beurangkaho. Kiban jih takheun meutuwah, takheun alah, hai aneuk meutuwah, meutuwah pakon neuk hana tadeungoe mak neuk, meutuwah that nyan mak lagée nyan. Itanyoe kon tamak tu alah hai meutuwah paléh tu. Makanya paléh ureuëng. Itanyoe takheun lom, oh, hai aneuk hantu ka peugah, makanya ureuëng jeuet hantu. Maka mak ayah yang dirahmati Allah, lisan ibu nyoe begitu tajam terhadap anaknya. Hati-hati mak, beugét-gét that taucapkan kata-kata dalam keadaan marah. Mak boh kai lé. Jadi nyang peureulée peugah putra, nyang peureulée peugah meunyoe ureuëng na geujak beuet lisan gobnyan gét, kata-kata gobnyan baik, tingkah laku gét, pasti galak takalon ureuëng. Mak ayah yang dirahmati Allah, beuka malam nyoe, coba tanyoe kenal ilée Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak, na sayang neuh keu Nabi, mak? Sayang. Adék-adék, jaweueb sigoe teuk, adék-adék. Hana kompak, hana can sagai. Sigoe teuk, adék-adék. Na sayang keu Nabi Muhammad neuh? Nah, nyoe peue na ho bajak malam nyoe? Nah, buet droe ibu. Abang-abang, pasti droeneuh ureuëng sayang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe hai pengorbanan droeneuh payong. Bola-bola nyoe, bola lé soe peugah lôn, lé abang-abang, lé adék-adék lôn. Bola-bola dumpeue na, nyoe bukti pengorbanan tanyoe terhadap Nabi Muhammad. Seumangat tanyoe dalam tapeugét acara memperingati uroe lahé Nabi Muhammad. Neupeugah lé Abu Bakar As-Siddiq, "Man anfaqa dirhaman ala maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana rafiqi fil jannah." Neupeugah lam kitab Madarijis Su'ud, karangan Syekh Nawawi Al-Bantani. Peugah lé Abu Bakar, soe nyang infakkan sedikit harta untuk peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, kana rafiqi fil jannah, ureuëng nyan singoh jeuet keu sahabat dekat lôn dalam syurga. Soe keuh nyan mak? Abu Bakar As-Siddiq. Bahkan neukheun lom lé Umar bin Khattab, peue neukheun lé Umar, "Man a'zama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal Islam." Soe nyang peuagung uroe lahé Nabi, maka ureuëng nyan ka ipeuudeb Islam nyoe. Neukheun lom lé Utsman bin Affan, "Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi." Soe nyang infakkan sedikit harta untuk pembacaan qiraah, pembacaan qisas, pembacaan maulid Nabi, faka'annama syahida yauma waq'ati Badrin wa Hunain. Seakan-akan ureuëng nyan neupeugah, neubri pahala lé Allah lagée pahala ureuëng syahid di medan tempur dalam Perang Badar dan seperti ureuëng syahid di medan tempur dalam Perang Hunain. Kemudian neukheun lom lé Imam Ali karamallahu wajhah, "Man a'zama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam lam yamut illa ma'al iman." Soe nyang peuagung uroe lahé Nabi, han akan meuninggai keucuali pulang keupada Allah membawa iman. Maka cukup rayeuk. Nyoe tanyong lé sigoe teuk, "Mak, na sayang neuh keu Nabi Muhammad, mak?" Mak neujaweueb juga malée-malée nyoe. Nyoe malée lom, lôn malée lom tu. "Mak, na sayang neuh keu Nabi Muhammad?" Sayang. Kakak-kakak, santriwati, na sayang keu Nabi Muhammad? Ya, ni ureueng seumangat ri, oleh darah muda hom dah. Seumangat-seumangat ri, galak ri. Ah, galak seumangat tu malah ureueng masalah. Adik-adik, na sayang keu Nabi neuk? Na tom hôi-hôi nan Nabi neuk meutuah? Pajan? Na teuingat lé dulu. Mak, ron peugah sayang kepada Nabi, na tom neuhôi-hôi nama Nabi? Na tom neusebut-sebut nama Nabi Muhammad? Na, Teungku, mah na tinggai ulée, biasa Teungku, lôn seumayang sira lipat Teungku, meunyoe ureueng inong keu sira, "Sallallahu ala Muhammad." Meunyoe ureueng inong, ureueng agam laén lom. Seulaweuet sira, sira, "Sallallahu ala Muhammad." Ka icu silakée. Muhammad, sallallahu, pancuri paléh. Alaihi wasallam. Teungoh seulaweuet teumé kheun pancuri paléh. Hai mak, neusayang kepada Nabi, peuleu-leu neusebut nama Nabi. Karena man ahabba syai'an fa aktsara dzikruh. Ureueng nyang ka galak keu sipeue-peue pasti siat-at geupeugah. Ka nyan. Contoh, ureueng teungoh galak keu lampôh kupi, miseue na lampôh kupi peubloe deungon hareuga murah, nyan sira duek ceurita, "Oh ma, ideh na lampôh kupi saboh that murah, that berek, sidroe ku ada meunan péng beu teuk, oh ma." Ceurita meurumpok ngon laén ceurita nyan lom. Meurumpok ngon laén ceurita lom, hingga dak jak masjid dang-dang geuék khatib geupeugah nyan lé wai. Woe khatib sigoe teuk duek masjid ceurita nyan lom, nyan meunandakan gobnyan teungoh galak keu lampôh kupi. Ibu-ibu lagée nyan cit teungoh galak keu peue, miseue jilbab barô, nyan sira duek-duek bak ngon, sira duek, "Ah, seuuem that malam nyoe, supaya neupeudeh jilbab barô." Ka sayang keu Nabi, nyan berarti gobnyan siat-at geupeugah Nabi. Siat-at geuhôi Nabi. Na sayang kepada Allah, sayang Teungku, na tom neuhôi-hôi nama Allah. Meunyoe na, berarti beutôi droeneuh sayang keu Allah. Beutôi droeneuh teuingat keu Allah. Na sayang kepada dua ibu bapak, sayang Teungku, na tom neuhôi-hôi nama ureueng nyan lam doa droeneuh. Lheueh neuseumbahyang na tom neuseubut-seubut, na tom neuadukan bak Allah terhadap nama manusia, dua droe nama manusia nyoe. Meunyoe tom, berarti droeneuh beutôi sayang keu ureueng nyan. Beutôi cinta keu ureueng nyan. Tapi meunyoe hana, berarti pengakuan droeneuh bohong. Cinta keu Allah, tapi hantom neuseubut-seubut, hantom neuhôi-hôi nan Allah. Hantom neuseubut-seubut, hantom neuingat-ingat nama Allah, berarti bohong cinta droeneuh. Sayang kepada Nabi, tapi hantom neuseulaweuet kepada Nabi pih. Ho mata ka roh-roh lam kawan ramé barô neukheun, nyan pengakuan droeneuh sayang keu Nabi, berarti bohong droeneuh. Neupeugah sayang kepada dua ibu bapak, tapi nama ureueng nyan hantom curhat bak Allah. Hantom neuadukan bak Allah terhadap nasib kedua ibu bapak nyoe bak Allah, nyan berarti bohong droeneuh. Maka keunan keu lheueh nyoe meunoe keu satu-satu aku cinta Allah, dua-dua cinta Rasulullah, tiga-tiga cinta ibu bapak, satu, dua, tiga, bohong semuanya. Bohong mandum. Hana bukti. Kiban cit cinta kepada Rasulullah, beuleu-leu taseubut nama na. Mak, yak takeumbali lé bacut takalon kepada sirah. Mak, Nabi geutanyoe sidroe Nabi nyang neutamah lé Allah keumuliaan bertingkat-tingkat, meutamah-tamah. Pertama, tuboh Rasulullah cukup sempurna. Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, juzuk nyang keulhèe, bak Bayanu Sifati Sayyidil Mursalin, inan na neupeugah bacut. Kiban postur tuboh Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, neupeugah Nabi geutanyoe neucipta lé Allah, rambut gobnyan ikal. Hana teupat that pula, hana keriting that. Bahkan neupeugah lam kitab Syarah Ibnu Hisham, lam kitab, peue saboh tu, Syarah At-Tabari, inan neupeugah, oh Rasulullah neupeugah baina lummah wal jummah. Nyan deungoe mak malam nyoe beugöt. Ulôn gambarkan nyoe kiban postur tuboh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bacut ubé keumampuan lôn tuan, ubé teuingat lôn tuan. Neupeugah rambot Rasulullah baina lummah wal jummah. Lummah adalah geulinyueng. Oh Rasulullah watèe panyang sigoe-goe trok keunoe ipok geulinyueng, dari ateueh trok geulinyueng miyueb, sigoe-goe panyang oh Rasulullah takue lé, bahô lé, baina lummah wal jummah. Kemudian neupeugah Allah Taala neuciptakan Rasulullah, neupeugah droe Nabi agak rayeuk bacut. Tapi hana raya that, agak rayeuk neupeugah bacut. Kemudian alis Rasulullah neupeugah lagak that-that, rapi, cukup lagak, bagaikan bulan sabit yang mungkir di tengah malam. Cukup lagak. Kemudian neupeugah boh mata Rasulullah yang mata putéh bersangatan putéh, mata hitam bersangatan hitam, tapi agak meujampu warna merah bacut. Kemudian neupeugah boh hidung Rasulullah mancong, agak bengkok bak ujong bacut. Cukup lagak boh hidung Rasulullah. Beda ngon boh hidung geutanyoe, tidak beureuséh lagée silai tangen dum. Nabi Muhammad cukup lagak, luar biasa. Kemudian neupeugah, brewok Rasulullah bila seandainya tadong bak arah nyang toe bacut, abang-abang, ayah-ayah yang dirahmati Allah, neupeugah brewok Rasulullah bila seandainya tanyoe tadong agak toe bacut ngon Nabi, neupeugah watée takalon brewok, nampak kulit yang bersembunyi di belakang brewoknya. Hana teubai that-that brewok Nabi. Leubeh kureueng mak ayah mita brewok Rasulullah, leubeh kureueng lagée brewok ulôn tuan lah. Bupane na, tanyoe hana pat tinggai 150 tiang listrik tinggai tu. Nabi Muhammad jauh leubeh sempurna. Kemudian neupeugah dalam kitab Syarah At-Tabari, halôh kulét Rasulullah leubeh nibak bungong mao, licén. Dubna halôh teungku neupeugah watée Rasulullah berwuduk neurah gaki, ketika neurah gaki Rasulullah bram neurôh ie ateueh gaki, han idong ie bak tapak gaki. Nyoe ban halôh kulét Rasulullah, licén. Jangankan kulét jaroe, jangankan kulét takue, jangankan kulét wajah nyoe, kulét gaki watée neurah gaki neupeugah lheueh berwuduk han idong ie, kon hai mat ie. Han idong ie bak tapak gaki nyoe, nyan dum halôh, nyan dum licén kulét Rasulullah. Beda ngon tapak gaki geutanyoe. Geutanyoe meuseukan ikab lé jamok blah rot wie, roh meugaroe ngon aki nyoe, teupluek kulét-kulét keudeh. Bulée-bulée beutôi.